Амчыбжь азы иалкааз ахҭысқәа рацәан, урҭ зегьы еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы амчыбжь азтәи ахҭысқәа еихызшьаало адырраҭара «Алкаақәа». Уахатәи ҳапрограммаҿы: актуалра зцыз азҵаарақәа Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ипресс-конференциаҿы, ахаҭабзиара ҳаракы, аидеиа ҿыцқәа, Аԥсуа телерадиоеилахәыра аиҳабы лыҿцәажәара, амчыбжь азтәи ахҭысқәа рцашьа ахҳәаа. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иаҳхысыз амчыбжь азы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа апресс-конференциа мҩаԥигеит ажурналистцәа рзы. Ҩ-сааҭк ирылагӡан атәыла ахада 30 инареиҳаны ҳҳәынҭқарра ауаажәларра аполитикатә ԥсҭазаара иадҳәало азҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Аслан Бжьаниа инарҭбаан далацәажәеит ареспублика асоциалтәи, аекономикатәи, афинанстәи ҭагылазаашьа. Дазааҭгылеит Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аԥҟаррақәа рынагӡашьа. Иара убасгьы иҳәеит, иаарласны Урыстәыла атәылауаҩра змам Аԥсны ауааԥсыра уи рыҭара шалыршахо. Ҷыдала далацәажәеит азинхьчаратә усбарҭақәа русушьа. Ҳтәыла ауааԥсыра зыргәамҵуа азҵаарақәа ируакуп Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аартра. Аслан Бжьаниа иҳәеит, аусқәа аныманшәалаха, ҳазҭоу амза 15 рзы Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аартра шалыршахо. Убри азы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы ишҟа ашәҟәы ишьҭхьеит. Мы боимся, что мы можем получить новые очаги. Поэтому будем смотреть, как ситуация сложится в Краснодарском крае. Соответствующее письмо на имя премьер-министра Мишустина я сегодня подписал. Мы в любое время можем границу открыть. Открыть границу в одностороннем порядке никакого смысла не имеет. Эта же мера должна быть предпринята нашими российскими друзьями. Это тот случай, когда мы должны действовать синхронно. Подождём какое-то количество дней. С 25-го большой поток туристов пошёл в Сочи. Насколько мне не изменяет память, инкубационный период — это 2 недели. Картина к 10 июля прояснится. И, исходя из этой картины, будем действовать. Для нас несложно открыть границу. Но важно, чтобы эта граница была открыта с обеих сторон. Ԥхынгәымза 3 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аинформациатә маҵзура «Интерфакс» аԥшьгарала Урыстәылатәи ажурналистцәа рзы ишиашоу ицо аефир аҟны онлайн апресс-конференциа мҩаԥигеит. Ас еиԥш иҟоу аформат амҩаԥгаразы ахархәара рзун ҳаамҭазтәи аинтернет технологиа амыруга ҿыцқәа. Сааҭк инацны ишиашоу ицо аефир аҟны Аслан Бжьаниа Москватәи ирҭоз азҵаарақәа зегьы рҭак ҟаиҵон инарҭбааны. Азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҟны иҟан ачымазара ҿкы иахҟьаны Аԥсны аҭагылазаашьа зеиԥшроу, уи аԥырҟәҟәааразы анапхгара уснагӡатәқәас ирыдыркыло. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит, ачымазара ҿкы иахҟьаны ареспубликаҿы аекономикатә ҭагылазаашьа акыр ишыуадаҩу. Абиуџьет аҟны иарбаз 2 миллиард мааҭ инарыцны анагӡара алмыршахар ҟалоит, аха аҩныҵҟатәи алшарақәа хархәара рзуны абиуџьет сфераҿы аус зуа руалафахәы ршәоит, маҷк аҿҳәара иахыԥазаргьы. Аслан Бжьаниа ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит Владимир Путини иареи Москватәи реиԥылара шымҩаԥысыз. Иара убасгьы далацәажәеит акоррупциа аанкыларазы амчратә усбарҭақәа рҿаԥхьа иқәиргылаз адҵақәа зеиԥшроу. Уажәы иаҳхысыз амчыбжь азы имҩаԥысуаз егьырҭ ахҭысқәа рцашьа ахҳәаа. Иаҳхысыз амчыбжь азы Аԥсны Жәлар Реизара имҩаԥнагаз аилатәараҿы 2018, 2019 шықәсқәа рзы ареспубликаҿы ауаҩы изинқәа рҭагылазаашьазы аҳасабырба ҟалҵеит ауаҩы изинқәа рзы аҭакԥхықәра зду Асида Шьаҟрылԥҳа. Лажәахәаҿы инарҭбаан далацәажәеит ари азҵаара аганахьала ареспубликаҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Илҳәеит жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа хадаратәла излацәажәо Аԥсны ауаҩы изинқәа рыхьчом ҳәа ишахәаԥшуа. Убасгьы иазгәалҭеит имаҷымкәа ишрыдҵаало еиуеиԥшым азҵаарақәа рыӡбаразы. Лара лажәақәа рыла, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи апрокуратура хадеи дара рышәҟәқәа рҭак ҟарҵом. Убри аан, амилициа аусзуҩцәа иааныркыло ауааԥсыра рганахьала рхымҩаԥгашьа азакәан аԥҟаррақәа ирцәыхароуп. Асида Шьаҟрылԥҳа илҳәеит арҭ азҵаарақәа рзы адепутатцәа аусрыцура дшазыхио. Сынтәа Аԥсны аҳәынҭқарра азеиԥшбжьаратә школқәа рҿы рҵара хдыркәшеит 1791-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ рахьтә даара ибзиоуп ҳәа ахәшьарала иалгеит 64-ҩык, ахьтәы араӡынтә медалқәа рыла иалгеит 11-ҩык. Иреиҳаӡоу аихьӡарақәа аазырԥшыз аушьҭымҭацәа дрыдныҳәалеит аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Ақәҿиара бзиақәа аазырԥшыз аушьҭымҭацәа иара убасгьы дрыдныҳәалеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Убасгьы Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит. Аныҳәатәи аиԥылараҿы ахьтәы медал ранашьан Рафида Ануаԥҳа, Кристина Ҷамԥҳа, Лев Абӷач, Глеб Аџьба, Сати Кәыҵниаԥҳа, Елана Агырԥҳа, Леон Шамба, Дамеи Ҳагба, Рада Саӷариаԥҳа, Камила Быҷԥҳа, араӡынтә медал ианашьан Данил Кәыҵниа. Аԥсны агәырҵҟәыл змоу аҿар ралԥшаареи урҭ усурҭатә ҭыԥла реиқәыршәареи хықәкыс измоу апроект «Аԥсны агәадура» актәи аетап хыркәшоуп. Убри инамаданы аконкурс афинал бжахь инеиз 50-ҩык аҿар рыхьӡқәа ҳәоуп. Аицлабра аԥҟарақәа рыла 12-ҩык акомиссиа алахәылацәа аконкурсантцәа иаларҵаз арезиумеқәеи ажәалагалақәеи ахәшьарақәа рырҭон авидео-ессеқәа инарықәыршәаны. Аицлабра алахәылацәа 1 инаркны 10-нӡа абалқәагьы рзықәдыргылон. Апроект «Аԥсны агәадура» иахьынӡауа иаартны имҩаԥысуеит. Убри азы аицлабраҿы дасу шаҟа бал ирҳаз рбарц рылшоит, уи азы агәаҳәара змоу зегьы апроект иатәу асаит аҿы. Афинал бжахь инеиз 50-ҩык аконкурс алахәылацәа рахьтә 25-ҩык афинал ахь инашьҭхоит. Анаҩс урҭ рахьтә еиҳа ибзианы зхы аазырԥшуа хәҩык аиааира згаз ҳәа рыхьӡ ҳәахоит. Ԥхынгәымза 14 рзы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аԥҵоижьҭеи 14 шықәса ҵит. Ари арыцхә инамаданы Очамчыра ақалақь аҟны имҩаԥган атактика ҷыдатә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ ирылахәын араионқәа зегьы рҟынтәи аиқәырхаҩцәа. Дара иаадырԥшуан хәҭа-хәҭала ирыдыз адҵақәа зегьы. Вертолиотла аиқәырхаҩцәа дыртәон, амшын агәаҿы амца зкыз ахба дырцәон. Иара убасгьы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра иамоу атехника ахкқәа зегьы ықәсит имҩаԥгаз апарад аҟны. Аҽазыҟаҵарақәа ирыхәаԥшырц иаҭааит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин. Хәҭа-хәҭала имҩаԥгаз аҽазыҟаҵарақәа рышьҭахь Очамчыратәи акультуратә хан аҿы имҩаԥысит агәырӷьаратә еилатәара. Уаҟа Аҳәынҭқарра Ахада ихьӡала аиқәырхаратә усбарҭа реилазаара дрыдныҳәалеит атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Алхас Кәыҵниа. Адныҳәалара ҟаиҵеит иара убас Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин. Аихшьаалатә ажәахә ҟаиҵеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр Лев Кәыҵниа. Агәырӷьаратә усмҩаԥгатәқәа рхыркәшамҭаз аусбарҭа аусзуҩцәа гәыԥҩык иранашьан арратә хьыӡқәеи амедалқәеи аччаратә шәҟәқәеи. Иаҳхысыз амчыбжь азы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра анапхгаҩ ҿыц аколлектив дырдырын. Алеишәа, ахаҭабзиара ҳарак, аидеиа ҿыцқәа аԥыжәара шрылҭо атәы дазааҭгылеит раԥхьатәи лықәгылараҿы аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра анапхгаҩы Ирина Агырԥҳа. Иазгәаҭатәуп Ирина Шьоҭа-иԥҳа ари ахырхарҭаҿы ишлымоу аԥышәа ҳаракы. Лара дравторуп «Аргама», «Кафедра», «Аибашьра анцоз» уҳәа ателехәаԥшратә проектқәа жәпакы. Аԥсуа телерадиоеилахәыраҿы раԥхьа иргыланы ԥсахрақәас иалагалатәу, аԥсуа хәаԥшҩы иадыԥхьаларазы иҟаҵатәу уҳәа азҵаарақәа жәпакы дырзааҭгылеит иҳалҭаз аиҿцәажәараҿы. Аԥсуа телехәаԥшраҿы иахьа шәара ижәбо еиҭакрас иҟаҵатәу, убри шәаҳзаалацәажәар ҳҭахын. Ателехәаԥшра иахьа ицо апроцессқәа рҿынгьы изакәызаалакгьы инеидкыланы иуалацәажәозар, аԥсуа жәлар рыҿиараҿы, рҭоурых аҿы, рымш аҿы ателехәаԥшра иааннакыло даараӡа ирацәоуп. Еиԥшу жәақәак сҳәазшәа иҟалоит уажәыха, сара сгәы иаанагоит уажәы, телехәаԥшра ааҳҳәап, аурысцәа ртәы ҳанахәаԥшуа, шаҟа канал, 400, 500, 800 каналқәа зегьы ыҟоуп, егьыҟоуп, аха ҳара, жәаҳәарада, ус акәӡам, ҳара ҳаԥсуа телехәаԥшра иҳамоу, ателехәаԥшрак иаҳбац ароль аҵкьыс акырӡа еиҳауп аԥсуаа рзыҳәаны. Иҭанагӡараны иҟоу даараӡа ирацәоуп, убри аҟынтәи иоуп, иҵегь алшозар, зырҭаху акритика ҟазҵо, акритика маҷым, ииашоуп, ирацәоуп, уи есымшагьы ҟалоит. Уажәы аинтернет егьи убри иахҟьаны ателехәаԥшра аҭагылазаашьа дырҩегьых иуадаҩхоит, избанзар ахәаԥшҩы дуцәыӡуеит, ахәаԥшҩы ицәыӡра мариоуп. Иахьа убас еиԥш иҟалеит убарҭ аинтернет аҿы, нас аимадарақәа рҿын аҭагылазаашьа. Уаанӡа ауаа убри ианыҟамыз абас аинформациа рызхомызт, игәаҳәны иҟазшәа, зегьы иаразнак убрахь иҩит. Аха убраҟа амцгьы убысҟак ирацәахеит. Ушьҭа уи иахәаԥшуа ианалагалак, арҭ зынӡа ҳхы еиларгеит ателехәаԥшраҿы ирҳәеишь ҳәа. Ателехәаԥшрагьы ихьаԥшуа иалагоит. Убри аҟынтәи абри иҟоу аконкуренциаҿын аҷыдаратә ҭагылазаашьа ыҟоуп ҳара ҳхы иаҳархәаша. Иахьа сгәы ишаанаго убас ауп, ара абарҭ ашықәсқәа исымҳәаргьы, нас сырзеилымкаар ҟалоит, сара уаҵә иҟало, уаҵәы ашьҭахь иҟало издыруеит ҳәа сызҳәом иахьа. Абра уааины, иаразнак иаҳҳәап, ажәлар иргәамԥхо, ахәаԥшҩы игәамԥхо аҿиара шышьақәгылоу, идҳарбо апроектқәа аинтерес рыцу ирыцыму, убарҭқәа зегьы рҟынтә иуалагозар, уажә иахьа аҿиарада уаҳа егьырҭ апроблемақәа аҟамкәа убри иазкызар сара сусура, иаҳа исзымариан. Аха ара уахьааиз угәы казыжьуа даара ирацәоуп. Аԥсуа телехәаԥшраҿы аԥсуа интеллигенциа рыхәҭак аус руеит. Аелита ҳәа зуҳәа аус руеит, ус иҟазароуп. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалеит аҵыхәтәантәи хәышықәса, фышықәса рыла, сара 14 шықәса рзын арантәи сцеит, аҟынтәи сцар акәхеит, аҟынтәи исгәалашәоит иҟаз. Ахыбра, ателехәаԥшра заҵәык иҳамоу ахыбра аӡы кылыҟәҟәа, аҭӡамцқәа иҿыԥны ацара иаҿуп. Убри аамҭазы аԥсуа телехәаԥшра Аԥсны иахагылаз аиҳабыра ирԥшӡаны, мыцхәы иртоу-тоуны, иҟарҵо, ируа ҳәа иахьахәлаанӡа иадырбалар акәын. Егьараан аполитикаҿы аԥсахрақәа ҟалап, егьараан ателехәаԥшраҿынгьы аԥсахрақәа цап, еиҳабык даап, даҽа еиҳабык цап, аха ажурналистцәа иахьынӡауа аҵабырг рыхьчалозароуп. Хаҭа-хаҭа аполитикцәа ракәым, аҳәынҭқарра аинтересқәа рыхьчозароуп. Амилаҭ аинтересқәа, абарҭ ажәақәа зегьы уажәы аӡәы иҟәазны исҳәазшәа игәы иаанагоит. Лассы-лассы иаҳҳәоит аҟынтәи ргәы хшәазар ҟалоит. Зынӡа ибаналтә уцәажәараӡам, уи еиҳау акызаҵәык ыҟаӡам, избанзар, еицаҳзеиԥшу азҵаарақәа анаҳмыхьча, лахьынҵа ҳаргьы иҳамам, аха зегь реиҳа угәы узырхьуа, ҳахшарагьы ҳхәыҷқәагьы ироуӡом. Абри зны-зынла аҳәынҭқарра иазышьҭымхуа азҵаарақәа, амчрақәа, аиҳабыра ирзышьҭымхуа азҵаарақәа ателехәаԥшра ишьҭнахыр ҟалоит ажәлар рацәажәараҿы, ажәлар реизааигәатәразы. Иҟоуп лассы-лассы ауааԥсыра рыбжьара асоциалтә еимадарақәа рҿы аԥсуа телехәаԥшра ҳахәаԥшӡом, аиаша рҳәаӡом, аинтерес зҵоу акгьы ҳдырбаӡом ҳәа анырҳәо. Убарҭ рҩызцәа ацәажәарақәа угәы удмырхьыр залшом. Иарбан гхоу иҟаҵоу ахәаԥшҩы абас иҳәартә еиԥш? Иарбан дырраҭарақәоу иахәаԥшырц, ирбарц ирҭаху аԥсуа телехәаԥшраҿы? Ҳразҵаауан ҳақалақь ауааԥсыра. Ателехәаԥшра аԥсышәала иаҳа ицәажәо иалагоит, убри ҳагәаԥхоит. Иацы абри ахәыҷқәа ахьыӡсоз убраҟагьы имҩаԥыргон, смоҭа убас лҳәеит, ԥсышәала сахьзымцәажәоз сыдмырцәажәаӡеит ҳәа. Аа, иббама, изеиԥшроу аԥсшәа адырра шаҭаху ҳәа анласҳәа, даара игәнылгеит, аринахыс ушьҭа ианаауа исҳәоит ҳәа абас салҳәеит, сақәлыргәыӷит, ибзианы илҳәоит, аха нас еиҿкааны дазцәажәом уи аҟара. Агьырахь абри ахәыҷқәа ирызку адырраҭарақәа иҵегьы хәыҷык рҽырԥсахыр, хәыҷык аинтерес змақәоу иауазар уи уадаҩуп, аха убарҭқәа сҭахын аԥсшәа иаҳа аҩны ирҳәароуп, уи еилкаауп, аха агьырахьҟагьы ираҳауазар, хәыҷык убри иацклаԥшызар ҳәа сгәы иаанагоит. Криминальная хроника иаҭахӡам, аплан дахеит ҳәа уаҩы зықәрахь инеихьоу, уи ҽакала, ҽакала ирҳәаат, аха ателевизор ала уи арбара аҭахӡам. Уи аԥсацәа есқьына, абни анегативс иҟоу зегьы-зегь рырбара абаҭаху? Иаами ҽа структурақәак уи збаша, изаҳаша, аҭыԥ иқәызҵаша. Вот убри ҳгәамԥхо иҟоу. Ус шәахәаԥшуама аԥсуа? Ҳашԥамхәаԥшуеи? Аԥсуа телехәаԥшра ҳамыхәаԥшуазар ҳазхәаԥшуеи? Ижәбарц ишәҭахуи аԥсуа телехәаԥшраҿы иаҳараӡак? Ну, иаҳа апозитив зҵо, аԥхьаҟа, нас ауаҩы дазырхәыцша ибзианы, ани арыцҳарақәа иҟоу, ииашамкәа иҟоу, уи, урҭқәа иалацәажәатәызар ҟалап, аха имаҷӡаны. Егьи ибзиоу иаҳа-иаҳа ирацәаны иалацәажәалатәуп. Политики чтоб чуть поменьше хотелось, чтоб было. Спорт чтоб видели побольше, какие-то игры там, футбол чтоб побольше показывали, где наша молодёжь играет. Программы можно хорошие, развлекательные, и фильмы можно показывать хорошие. Ну, программ можно очень много ввести, в том числе и вопросы от жителей страны, от граждан, как они видят развитие, и в том числе, как проводит, значит, Путин Владимир Владимирович, прямая связь, ответы на вопросы. Это всё не мешает. Ҳахәаԥшуеит, ахәаԥшра ҳаҿуп. Асааҭ 8 рзын убри ҳадтәалоуп убра. Насгьы уже иарҭаз адиректор убригьы даҳгәаԥхоит даараӡа. Сара имаҷны сахәаԥшуеит аҭагылазаашьа усҟан иахьсымам аҟынтәи. Нас иҵегь аамҭа азоужьзар, иаҳа абри алахҿыхра иазкны адырраҭарақәа иаҳа ирацәазар, аконцертқәа иаҳа, нас ԥсышәала ахәыҷқәа рзы мультфильмқәа, аҿар рзы адырраҭарақәа еиуеиԥшым, иаҳа дара иҿиаратәы, нас рыхшыҩ иаҳа изҳаратәы убри узырбо, абас иҟоу адырраҭарақәа ыҟазар иаҳа еиӷьын, аполитика иадҳәало иаҳа ирацәоушәа сгәы иабоит, убри нас уамак исгәаԥхаӡом, аполитика иадҳәало иаҳа ирацәоуп. Сара избарц исҭаху абри акафедра ҳәа иҟаз аҩыза ҿыц иаадыртыр бзиан, уазхәыц абри астудентцәа иахьрылаԥхьо иузымдыруа, акы ахьуаҳауа, насгьы абри аиҿцәажәаратә абри адепутатцәа еизаны ицәажәо иҟоу азакәанопроектқәа ирыдыркыло, изрыдыркылаз, мзызс иамаз зҳәаз еиԥш, хықәкыс раԥхьа иҟарҵо реицәажәақәа убри аҩызақәа иаҳа ибзиан иҟалар, ахәаԥшцәагьы рацәахоит. Сахәаԥшуеит аԥсуа телехәаԥшра, гәахәаралагь сахәаԥшуеит, избан акәзар, ажәабжьқәа раԥхьаӡа иргыланы иҳаҳауеит, иара убасгьы иҟоуп адырраҭара иҿыцқәоу, ҳәарада, уи ҳгәы иахәоит, ақәҿиара дуқәагьы рзеиӷьаҳшьоит, ишәзеиӷьаҳшьоит зегьы, аус зуа зегьы ари ателехәаԥшраҿы. Телехәаԥшраҿы иазыӡырҩуа зегьы еиԥшӡам. Ахәыҷқәа акыр рҭахуп, аҿар даҽакы рҭахуп, аиҳабыра даҽакы рҭахуп. Нас иаҳҳәап, нас, ауаҩы иара ипрофессиа, интеллект ахьынӡаҟоу азыҳәан уи ииҭаху, уи ииԥшаауа даҽакуп аҟынтәи, убарҭ аудиториақәа еиуеиԥшым зегьы, зегьыҵәҟьа улымшаргьы, ргәы укыртә еиԥш иҟоу, ибзиоу адырраҭарақәа лассы-лассы ицозҭгьы, акык-ҩбак аныҟалалакгьы иналашәкәа ицоит, егьырҭ хәаԥшышьа змам. Уажә убри еиԥш аамҭа ыҟоуп, нас ишоухеит аԥсҭазаара. Убри аҟынтәи абри амонотонность рымҳәо, ҭынч аҟәыӷара ыҟоуп, ҭынчла. Аха ҭынч аҟәыӷарагьы ыҟаӡамкәа ианҭынчцәоу, дзахәаԥшӡом ауаҩы. Абас иааҿихуеит телехәаԥшра, ргәы каҳауеит. Абри абасҟак аџьабаа адбалан амилаҭ ақәԥараҿы иргаз аԥсуаа, ҳабацәа, ҳаиҳабацәа, абас иахьҳалымшо ашьҭыхра иԥхоушьаратәын иҟоуп. Ателехәаԥшра ишьҭнахша азҵаарақәа ирацәаӡами? Даараӡа ирацәоуп. Убас сгәы иаанагоит, ателехәаԥшрадагьы иара аҳәынҭқарраҿы абарҭ ашықәсқәа зегьы иаҳҭаху ҳзеилымкааит абри. Аҳәынҭқарра ҳаргылоит ҳҳәоит, аха абри ҳара аҳәынҭқарра аҳәынҭқарроуп, аха иара ҳара жәларҵас, милаҭҵас иаҳҭаху, ҳахьцо иаҳзымҳәеит, убысшәа сгәы иаанагоит сара. Нас ԥаса зны исҳәалон, шьоук адгылеит, шьоук адымгылаӡеит, амаӡа рымоуп амилаҭқәа. Изаҳамҳәои, амаӡа рымоуп. Амаӡа аус руны, усҟак ицәырымгаӡакәа. Ну, ианцәырҵуагьы рацәоуп, агьиуп, аха иҟоуп амилаҭқәа акыр зылзыршаз рҭоурых аҿы. Ҳара изакәызаалакгьы абас ҳаибафарада, амаӡа акәым ҳаибаҭиуеит. Егьа аполитикаҿы оппонент думазаргьы, абри ҳара ҳмилаҭ ирызку амаӡа еснагь уахылаԥшыроуп, уаламкьысроуп, аус азуроуп. Аха убри амаӡа иарбану ҳәа, убри амаӡа нап зыдкылатәу, уаҵәы ҳҭагылазаашьа зыԥсахша, абри ҳгәы иҵхо, аха иаҳзымҳәо азҵаарақәа убырҭ иаҳҳәап, ҳара ҳахшара, урҭ рыхшара, 30 шықәса рнаҩсан, 40 шықәса рнаҩсаны, абыржә ирзышьҭаҳҵо ала ҳара иахьа иаҳзымыӡбо дара Аԥсназы ирыӡбо иҟаларц азыҳәан иахьа иҟаҳҵаша убарҭқәа зегьы иахьа ҳрылацәажәозароуп, убри аҿы ателехәаԥшра акралшозароуп. Ажурналистцәагьы иҟарҵаша, абри аекстремизм ҳәа сашьҭоуп ателехәаԥшраҿынгьы зны-зынла ахымҩаԥгашьа иҟоу. Убри аекстремизм аҭыԥаны зегьы ицны ицоит амилаҭ азҵаарақәа рыда, убри аҟынтәи ҳусура зегьы ҳажәлар ринтересқәа, ҳажәлар рԥеиԥш иазкызароуп. Зны аамҭак азыҳәан абри аргамагьы ҳәа адырраҭара саналагаз, убысҟан хықәкыс исымақәаз рыдагьы аусура ҳшаҿыз убыс еиԥш убри адырраҭара иадҳәалан иҟалеит, аналитикатә уаажәлара ҳәа уҳәозар, или абас аналитика иаҿыз аекспертцәа ҳазымхәыцӡакәа ишыҟаҳҵозгьы ишьақәгылеит. Ҳара иаҳдыруан уажәшьҭа, проблемак уалацәажәозар, иаауԥхьо, анализ бзианы иҟазҵо експертцәа зҳамоу, изусҭцәоу, даргьы дара-дара аус еицура, аицәажәара абри иашьцылан, абас еиԥш иҟаланы иҟан. Нас аԥсҭазаара аҽаԥсахит, иҟалаз жәдыруеит, зегьы абас иԥыххааса акгьы ыҟаӡамызшәа уаҟа ҳаалгеит, ус иҟалаӡом, убригьы, убри культуроуп. Аицәажәараҿын, егьа аимак-аиҿак ыҟазаргьы, акаҿы унеиуеит. Дыҟаӡам ауаҩы зегьы здыруа, зегьы здыруа. Убри аҟынтәи ателехәаԥшраҿын есымша аефир аҿын иҟазароуп аекспертцәа бзиақәа иҳамоу, иреиӷьу ҳәа. Нас аиҳабацәа аекспертцәа бзиа ыҟазар, ирышьҭагыланы иааиуа аҿаргьы урҭ ирҿырҵаауа ҟалоит. Урҭгьы хәыҷы-хәыҷла убри иалоугало, иалоугало, ҳара ҳашьҭахьы убри шьҭыркаартә еиԥш, убас еиԥш иҟауҵароуп. Ҳмилаҭтә культура, ҳдоуҳа, ҳбызшәа мырӡра, арҿиара, абарҭ азҵаарақәа рыӡбараҟны иҟанаҵаша рацәоуп аԥсуа телехәаԥшра. Ииашаны ирмарианы ахәаԥшҩы изнагара адҵа хадақәа ируакны иҟазароуп. Убригьы азнагашьа ҳзымҵеит. Ҳхәыҷқәа абызшәа агәыбылра дырҵараҿы иаҭахыз иарбану, иҳәатәу ҳара ҳзыҳәан есымша имаҷхеи. Сара зны-зынла ирзеиҭасҳәоит астудентцәа, урҭ иџьаршьо. Избанзар, ҳара ҳааҟәымҵӡакәа телехәаԥшралагьы абри аҵәыуара рацәоуп, аҵәыуара, ргәы ԥҵәеит зегьы, апозитив ыҟаӡам. Ус акәымкәан, зны-зынла ирзеиҭасҳәоит, Џьорџь Хьуит дыжәдыруоу ҳәа. Аӡәгьы данҳадгыламыз Аԥсны зегь раԥхьа атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи иҳадгылаз, шаҟа Аԥсны бзиа ибаз ҳәа. Аԥсшәа шиҵаз уиоума, Англиа аақәҭаны иԥҳәыс Заира Хьыбеи иареи рхәыҷқәа аԥсшәа дырҵеит. Абри иаҳау иарбану, ҳара абраҟа ҳтәоуп, иҳалшаӡом, дара Лондон ари ҟарҵеит. Абарҭ роуп изҿыԥштәу, абри Аԥсны иадгылоу, аха адунеи аҿы иаалаԥсоу, ирацәамзаргьы Аԥсны иадгылоу аҩызцәа ҳәа иаҳаԥхьаӡо, убырҭ, абыржә хәыҷык сгәы иҭоуп, иаҳа ҳадыԥхьалара азыҳәан, рыҿцәажәара азыҳәан, иахьа онлайн алагьы иҟоуҵаша рацәоуп, убраҟагьы аусутә ҳамоуп даара, аскайп алагьы аус уну, убарҭ ԥшааны ҳрыҿцәажәо, даргьы ргәаанагара ҳара ҳзыҳәан, аганахь угыланы уаныԥшуа, иубогьы рацәоуп аҟынтәи, убырҭ рӡыргара, урҭ дара ракәӡам иаҳа изхәо, ҳара ҳауп, дара урҭ анӡырҳго, ҳаргьы ҳааӡоит аҟынтәи. Уигьы мҩакуп ҳәа, имҩацәгьам ҳәа исыԥхьаӡоит. Егьыс, зны-зынла абызшәа анахҭарклак, сара ус агәаанагара сымоуп, зегь реиҳа ихадоу, зегь хадоуп, аха адемографиоуп, ажәлар аныҟам, абызшәа злаҟалои? Абызшәа злаҟалои? Шаҟа умаҷу аҟара абызшәа ахьчара маҷуп аҟынтәи, заҟа урацәоу аҟара абызшәа ахьчара иаҳа имариоуп аҟынтәи, аԥхьа иргылатәу иарбану, ашьҭахь иргылатәу иарбану, убарҭқәагьы хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла уи аӡыргараҿын, жәаҳәарада, аԥсуа телехәаԥшра иалшо ҟалоит, иара убыс, иара адемографиа азҵаарала, баша ҳдемографиа ҽеим ҳәа, ус акәӡам, ус акәӡам. Анцәа нас саҭәеишьар, ус еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа, хәыҷык убарҭ амҩақәак рҿын, абас ҳнаскьаны ҳхәыцуа аҟынӡа, ателехәаԥшраҿы аус ихацыркны аус адаҳаулап ҳәа, ҳазхәыцып ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, изеилымкаауа рацәоуп уи, избан убри зыхадоу зегь реиҳагьы. Сара исгәалашәоит уажәы еиҳабык. Уи нас Аԥсны аҭыԥ дуқәа ааникыло абри аҵыхәтәантәи аамҭанӡа дахьымнеиз ҭыԥк ыҟамызт убри ахаҵа, аха араион аҿы аус аниуаз ус сиазҵааит: уара, абри шәыжәлантәык, сҳәеит, абригь-абригь ақыҭаҿы ахәыҷқәа рымоуп 11-ҩык, сҳәеит, ирзааӡом, убыс ирцәыуадаҩуп, сҳәеит, аибашьра ашьҭахь хәыҷыкгьы ԥсышәала аншәыҟоуп, шәрыцхраара уҳәан иасҳәа, алашара рымаӡамзи ҳәа сеиҳәеит, ацәашьы рымаӡамзи ҳәа сеиҳәеит. Еилышәкаама? Нас иара аҳәынҭқарра иахагылаз дыруаӡәкын, ихьӡ сҳәом, ижәла сҳәом, аха уи акәӡам аҵакы змоу, убас ихәыцуа ыҟоуп ауаҩы, избанзар убри ауаҩы изеилкааӡом абри иара ирҳауа имал, иҭыԥ, икариера аҵкьыс абри аԥсуаа хыԥхьаӡарала еиҵыҵыр, иара ихәыҷқәагьы имоуцәа рзыҳәангьы уаҵәы иаҳа ишеиӷьу, убри еилкаара ыҟаӡам. Ҳажәлар еидызхуа, ҳажәлар еидызымкыло аусура аҭахуп ҳәа сгәы иаанагом. Сгәы иаанагом. Егьи, даҽакгьы, уи ирацәоуп сгәы иҭақәоу, аха ачынуаа рзыҳәаны, амчраҿы иҟоу рзыҳәаны ус саҳауеит, ажурналистцәа ирҳәоит, ирҭахӡам аефир ашҟа ааира, ателехәаԥшрахь ааира рҭахӡам ҳәа. Амчрахь уанца, аполитикахь уанца, ну, аҭыԥ уҭахупи? Аҭыԥ уҭахыми? Умцәажәар ҟалаӡом. Ажәлар урацәажәароуп, уусура атәы уҳәароуп, иугу уҳәароуп, иубзоу уҳәароуп, иҟауҵарц иуҭаху уҳәароуп, иулшахьоу уҳәароуп, мамзар ҳәа изҳәода даҽаӡәы? Аефир мап ацәкра дызусҭазаалакгьы ачынуаҩы азин имаӡам. Убри аҟынтәи, убри зҽацәызыхьчо, зҽызҵәахуа иалаго, иҭыԥгьы аанижьаап, убыс сгәы иаанагоит сара. Зынӡас аԥсшәа ззымдыруа, зынӡаск. Уи уажәшьҭа акгьы узилхӡом, еилкаауп. Аха аԥсшәа ицәуадаҩзаргьы издыруа, ачынуаҩы ԥсышәала аинтервиу икьаҿны акәзаргьы иҟаимҵар, исинхрон аԥсуа телехәаԥшраҿы ажәабжьқәа рҿы иаҳарбаӡом. Дҿаҳаушәа убыс дҳашьҭалоит, арепортаж ҟазҵо акорреспондент итекст цало. Аԥсуа ажәабжьқәа рҿын аурыс синхрон аларгыланы ҳара иҳашьҭӡом. Иҽазыҟаиҵаат баба интервиу имазар, хҳәоук ирыдымзаргьы, урысшәала иҳәараны иҟоу ԥсышәала иҳәар акәын. Убыс ҟазымҵо рҵыхәа лоуп ҳбызшәа еиҵахо изааиуа. Есымша зегьы рнаҳачҳауеит азыҳәаны. Аԥсшәа иахьынӡауа ателехәаԥшраҿын иахьа ишыҟоу аҵкыс ҩынтә иадамзаргьы инеиҳаны ахархәара иоуа убас еиԥш иҟаҳҵароуп. Агьама иуртә, бзиа ирбартә еиԥш, ирцәымыӷхартә акәым, бзиа ирбартә еиԥш убас еиԥш. Адырраҭа ибзианы, интерес ацаны инымҩаԥугалак, абызшәахьгьы аинтерес ҟалоит, убри аҟынтәи уаҟа ҳаргьы аџьабаа ҳбароуп. Даараӡа бзиа ирбахо, изхәаԥшуа, игәырӷьаҵәа абри ианыҟало ҳәа ателехәаԥшра аадыртыртә еиԥш иҟоу апроект ҿыцқәа, хәыҷык аамҭа ҳҭахуп, амала убарҭ иалаҳгалароуп аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәыла акультуратә хҭысқәа ҳарзааҭгыло ишәҳардыруеит мышқәак рнаҩс аԥсуа драматә театр асценаҟны ишықәыргылахо Едуардо де Филиппо итрагикомедиа «Ацилиндр» аҩымҭала аспектакль. Иҳәатәуп ақәыргыламҭа егьырҭ иаабахьоу ҳзышьцылахьоу атематика ишеиԥшым. Амамзаара иахҟьаны ауаҩы иҟаиҵар илшо ашьаҿақәа, урҭ дахькылырго. Амаӡақәа зегьы Алика Ҭраԥшьԥҳа ланҵамҭаҿы. Аӡы быхьмыршоит акәу? Сызҿу шәымбаӡои? Шьыбжьон инахәыԥхьаӡо. Азҵаара рацәа абаҭаху? Еицырдыруа италиатәи адраматург, актиор, арежиссиор Едуардо де Филиппо итрагикомедиа «Ацилиндр» амамзаара иахҟьаны аԥара арҳаразы иаморалтәу ахҭысқәа ирызнеиз ауаа рҭоурых аанарԥшуеит. Абар мышқәак рышьҭахь раԥхьаӡа акәны Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр асценаҿы иқәыргылахоит уи аҩымҭала аспектакль. Уи аус адиулоит Борис Щукин ихьӡ зху атеатралтә институт аушьҭымҭа актиор, арежиссиор қәыԥш Бинар Ақаҩба. Аспектакль арежиссиор аԥхьатәи иқәыргыламҭоуп, идипломтә усумҭоуп. Бинар ишазгәеиҭо ала, Едуардо де Филиппо итрагикомедиа «Ацилиндр» машәыршақә иалимхит. Уаҟа ишьҭыху апроблемақәа ҳазну аамҭазгьы акыр актуалра рымоуп. Ара иҟоуп абзиабара, амцҳәара, ирҭиуа абзиабара, ажәакала, ауаҩы ихымҩаԥгашьа, ацәгьеи абзиеи еибакапануеит ҳәа рымҳәо. Убри аҟынтә, Едуардо де Филиппо ипиеса «Ацилиндр» шьҭысхит. Ақәыргыламҭа алагоит ҵакы ласу пиесак аҳасабала, иагьынҵәоит хшыҩдарала. Раԥхьатәи аминуҭқәа инадыркны аспектакль комедиатә қәыргыламҭоуп ҳәа ахәаԥшҩы игәы иаанагар алшоит. Аха анаҩс аспектакль данагәылало еилкаахоит ақәыргыламҭа ҳзышьцылахьоу атематика ишеиԥшым, атрагедиа ажанргьы шамҽханакуа. Хәыҷқәа хҩык, хҩык рзы абри иҽигәырҩоз игәы аангыланы дыԥсит. Аспектакль «Ацилиндр» иунарбоит амамзаара ауаҩытәыҩса дахьынӡаланарҟәуа, аҵанӡа дышнанаго. Аспектакль иалахәуп Аԥсуа драматеатр актиорцәа ҿарацәеи инагоу артистцәеи. Ари рҵага шәҟәуп ҳәа азуҳәар ауеит, иара иахьа ԥхьа иалагаз аҷкәын изгьы рҵага шәҟәуп. Иара актиорцәа ахәыҷқәа инадыркны адуқәа ҳазегьы есымша ҿыц аныҟәара ҳалагалар, убасҟан ҳажәӡом, убасҟан иаҳҭаху ҳҳәо ҳҟалоит, ҳакәша-мыкәша иҟоу дус иара изанааҭ аҿы ииҳәаша иманы, изанааҭ ҭҵааны данныҟәо аԥсҭазаара ари аҩыза аҭагылазаашьақәа ҟанаҵаӡом. Едуардо де Филиппо иаҳирбо убри ауп. Ҳәарада, аспектакль алахҿыхреи аинтерес ацызҵо актиорцәа рыхәмарра ауп. Убри аангьы иазгәаҭатәуп артистцәеи арежиссиори реилибакаара, рус еицушьа ақәыргыламҭа ишаныԥшуа. Иҟалар ҟалоит убри аҩыза аамҭа, изакәытә зҵааразаалак ацилиндр ада узымӡбо, еиҳарак аимак-еиҿак ҟазҵо, ԥҳәыс дузаамго ацилиндр ада, ачаи аԥсхәрақәеи аиубилеиқәа узыҟамҵо ацилиндр ада, адепутатцәеи аминистрцәеи узалымхуа ацилиндр ада, иара аҳәынҭқаргьы дузалымхуа ацилиндр ада, иара аҳәынҭқарра дузмыргыло ацилиндр ада! Браво, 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 Агустина! «Ацилиндр» арежиссиор Бинар Ақаҩба ишазгәеиҭо ала, арольқәа реихшараан ауадаҩра иԥымлеит. Артистцәеи иареи изныкымкәа егьырҭ аспектакльқәа рҟны еицыхәмархьан. Актиорцәагьы иазгәарҭоит арежиссиор қәыԥши дареи ҳәоуеиқәшәала аус шеицыруа. Режиссиорҿы адиплом аныҟаиҵо иарбан театрзаалак ихаблак цәгьоуп, иуадаҩуп. Уи зегьы нас уа актиорцәа ыҟоуп, егьоуп, дрыдыркылома, егьоума, иуадаҩуп, аха ус егьыҟазаргьы ара убас аҭагылазаашьа ҟалеит нас, иааидгылоз азызынтәык абри зыԥсы ҭоу аспектакль акы зҳәо иразы иааҟаҳҵаз ҳаџьабаақәа зегь башоуп ҳәа сгәы иаанагом, са сахьахәаԥшуа, нас шәахәаԥшыр ижәбап. Едуардо де Филиппо ипиесала аспектакль «Ацилиндр» Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр асценаҿы ахәаԥшцәа идырбахуеит ԥхынгәымза 7, 8, 19 сааҭ рзы. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, ҷыдала алкаақәа рзы. Абас иҟан амчыбжь иалагӡан имҩаԥысуаз аполитикатә, акультуратә хҭысқәа. Ҳазҭало амчыбжь иаҳзаанаго ажәабжьқәа аамҭа иаҳнарбоит. Абзиараз, иааиуа амҽышанӡа.